Bersama Keteng Lep yang calon karja. Tor Tasun calon mabâli. Sulapat calon mabâli. Keteng Lep bâdâ. Yuk, goyang Rida. Sa. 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 Coba, coba katakan siapa dulu. Jiwaku sama-sama kita berkiprah yuk. Yang berjanjimu aku denganmu kasih. Punya siapa, Bapak Osman, Bapak Anu? Satuju. Anèka disatukan, disatukan. Bersama Keteng Lep, ya. Calon karja. Heeh. Goyang Bangkalan, loh. Goyang Bangkalan rè apa, Bu? Oh, ta' tao ka goyang Bangkalan, Bun. Coba, coba. Goyang. Rucilan. Bagus. Arowa. Anakku Nusantara, Pak, bener. Pak, Pak, Pasepak, Pasepak. Kaator dâ' tan-tarètan. Dhu panèka. Taksuki sè dâri Barawas. Apa sapaku Istana Putrè Konèng. Sè èkoca' Istana Putrè Konèng anèka sè èangghuy samangkèn. Pak Sayyid. Dhu panèka apa sasèntèng. Èpanggung ati. Duh, bâriyâ. Aku li 50, du pentelan 100. Arwah Bapak Saidon. Sè maraja Apos Putra Mahkota. Tilek wadè Putra Mahkota, èsot mahkota jhughân bân terok mahkota. Anèka abhâsa bâdâ è panggung jhughân ampon ngèrèm maksa itu. Bâriyâ nangko' rèko. Lah iyâ, iman. Arwah Pak Kalebun Salwani. Dhu, Keteng Lep ta' katinggalan. Napè polè nèko Osnan dâri Gep Legis. Ca-kanca pon padâ ngèrèm. Pak Sayyidun. Maksudè marghâ mangkèn. Kaènè. Iyâ, Pak. Emalutin sè akarja. Dih. Bâriyâ, nangko' Sugi. Kong-langkong bâdâ Bu Satro ghânèka. Bilâ Bu Satro padâ bâdâ. Oh, iyâ. Ghânèka ta' endâ' toron. Arassa bilâ kothèk enga' rèya. Jember bhunga dâlem atè kaulâ tadâ' padâ ènè. Ka tila maksudi ghânèka ampon nangghâ panèka rèng sè mondhut. Panèka maka Sayyidun. Panèka nènè' jhughân. Trètan moyo. Ta' katèngghâlân pakalè ghun salwanè. Anèko ta' endâ' toron napè polè. Kètèng lep nèko ta' endâ' toron. Kètèng lep atarjâ'â, ghânèka atarjâ'â. Malar mandhâr salamet, ta' èngghi maksudi. Nusantara. Nusantara Record ta' langkong messen lalèma' engko' kana'. Kaya apa? Hah? Apa? Èkèrèm ka Jepang.